bang ahcun kan helh can poah kan i au lai ti ti kha si ko. Tlawmpal te ka van peh la ma ka khan. Okay, okay, sir. Okay, sister. A nau le zeizah dah an si timi zawn ah khan mu a hmun i ummi kha a thih lio i ummi a nau le kha pahnih an si. Mah i atu i ka chimmi zong cu pakhat an chuahmi kha atu i rak chim bantukin khan a herh caan paoh ah kan in auh ṭhan lai an timi kha si. Amah nih a kan chimh dan ah khan cun anmah pahnih kha Sangling he hmunkhat ah an umṭi i anmah pahnih kha hmun te ah an tlaih hna. I a dang a nau le pahnih thum a lenglei i ummi tu khu cu hmuh khin a caan lio i a ummi pahnih te lawng khan tlaih hna, a dang kha cun tlai hna lo. I mah i kan pehchap duhmi cu hmuh khin a caan lio ah khan anmah pahnih zong tlai hna u an timi kha mah kha anmah pahnih cu an si. A dang hawi le zong kawl hna u ti rih ti mah kha. Amah khan an van that hna cu a dang hawi le kha mah kha camp an rak um lo mah lio kha. Um hna selaw an tlaih dih hna lai ti nak cu. Atu cun hei thlah cang ko i mu. Pakhat tu kha an thlahmi cu si i an thlah lomi pakhat tu cu amah a minung hrimhrim kha thong rak tla ciami si. CDM bantuk CDM a tuah lomi bantuk maw zei bantuk maw anmah Hakha CDM nih thong rak thlak ciami kha si i thong tlami tu kha rawl chuang ah an hei hman pah tawn hna ruang maw si maw makha an rak chuah ṭhan chung i makha anmah Thangling te he rawl chuang tu ah an rian rak ṭuanmi kha si. I a thong tlaknak mi kha a va dih rih lo i si lai cu mah ruang khan ani tu kha cu thlahnak CDF Hakha nih thong an thlak ko timi kha mah kha ka van peh chih duh. Kha mah bia cu ko selaw. Okay, siseh law biahalnak dang ah kan van kal lai te. Siseh bia tlamtling tein nan van kan leh i lunglawmhnak tampi kan ngei. Asicu tu kha tlaihnak nawl arrest warrant kha he tlaih ding ah a va kal ti kha si kaw. Hi arrest warrant hi teh nanmah nih teh nan hmu maw asiloah hi arrest warrant kong he pehtlai in thawngfiang maw aho nih dah a chuah cun a karlak ah khan bia an van el i khati a va kal i suimilam cheu hrawng maw sila minute 45 hrawng maw a var hnu ah ka a van kal le tlaih ding in arrest warrant he a van ra i khata khan an an hmuh thiam lo ruang ah khan a va kah ti kha statement an chuahmi ah khan mu kha kha a si tikah kha karlak ah khan minute 30 le ti hrawng hrang karlak ah khan makha arrest warrant kha zeitindah an khi an chuah manh khawh hnga tlamtling tein. Cucu pakhat. Mah a si ahcun mah arrest warrant kha mah hlan i tlaih ding an rak chuah cangmi maw si maw silo mah buainak a chuah hnu Cung Lian a bengh hnu kan ti lai cu mah hnu an chuah chommi dah si ti zong kha vei ah tuaktan ding khi a van tam ngai. Kha kong te he pehtlai khan te fiang deuh hna nan van theihmi um el ma zaangfah te. Oh, na bia hal dak ṭha ngai. Arrest warrant te timi hi Pindit pindit Oh, ko ko ka vun phih sorry sorry si. Arrest warrant timi hi kanmah Laimi zong nih hin tampi kan i fiang pah tawn lo i Tiah tu ci lawng nih a suah ding si timi pawl zong hi kan vun ruah pah i arrest warrant timi hi Pintit pawl revolution an tuah lio zong ah khin an vun phan ko. US US revolution an tuah lio zong an phan ko i a ṭha te caah um dihmi si ko i arrest warrant timi hi tiah tu ci nih a chuah lai i tin kha um lem lo i an chuahmi cu a zeiti paoh khan va chuah ko hna seh law a ni dang ah khan arrest warrant hi an chuah ciami si ahcun anmah an sakhan ah a riak komi zia an tlai lo i hika mi nih pan lawng ah an arrest warrant kan chuah an ti cu mipi a kan thlenmi si ko lai lo maw timi hi kei cu ka ruahnak mi si. Tlawmte ka van peh chap la ma khan. Warrant kong ah khan Atu a cung i van chim ciami kha kaa hrawm. Cun a pahnihnak ah van peh chap ka duhmi cu a um ciami a si lo ruangah khan cacawn nili zan kha camp ah a va riak cu mu sakta in. I camp ah nilini zan kha pasarih hnu hrawng ah khan camp an va phanh si i zanlei in an kal. Camp ah cacawn nili zan kha riak cang. Ningani zingka kha an nau le pathum he an si mah lio ah cun nilini zan kha nilini zingka ningani zingka in khan a nau le pakhat kha Kawl ah thil cawk ding ah a fial. I a nau le pahnih kha sobu lak uh vei inn kan ṭhet lai ti hna. Le mah tiang ah khan tlaihnak dingmi order a um cang si ahcun tlaih diam ding si cang pakhat. I warrant kan chuah an timi hi a a si khomi cu a si khomi cu book mah hall an ṭheh lio i bia ernak a chuah hnu in Zutcung Lian hi va kir ṭhan seh law anmah an buk ah meeting va tuah hna seh law mah karlak i bia an i er hnu le thil a canmi hi nazi cheu in nazi pakhat karlak hrawng a rau ti si cu. Sangling nih a bengh i Zacung Lian a kir i a ra ṭhan i a kahnak hi nazi cheu in mi nazi pakhat karlak hrawng khi si ti si. Le mah tiah khan Zacung Lian kha va kir seh law thinhan buin kan va kir seh law bia vai ruah hna seh law a si cun kan tlaih lai ti hrawng maw bi khua va khang hna seh law a si kho lo kan ti lo a si kho ko. Anmah nih an anmah anmah an nawl si ramlak ah ummi khuasami anmah nih meithal tlaimi an si an duh caan poah ah warrant an chuah khawh ko anmah nawl si ko. Le a ruang tu kha an va pekmi tu kha zeidah an pek timi tu kha cu kannih kan theihmi si lo. A warrant an chuahmi zong hi kan hmuhmi si lo, kan theihmi zong si lo. Khua i anmah an pu kam lo lila zong nih tlaih ding ah hi tin order kan chuahmi si timi a kan chimhmi zong um lo. Sangling hi amah nih chimmi cu Sangling hi Hakha CDF ralkap si ko timi kha kan chimhmi si ko. Le Sangling tlaihnak order kan chuah timi zong kha an kan chimhmi um lo. I kan hmuhmi zong um lo. I anmah nih an chuahmi le anmah nih a ruang an pekmi kong khu cu kannih lei nih kan hmuhmi zong si lo, kan theihmi zong si lo ti khan anmah nih kan tuah an ti ah khan cun a si ko lai timi kha warrant kha an chuah zong an hei chuah ko lai timi zong kha kanmah nih cun kan hei ruah ve mi khi si ko. Mah tiang kha si ko selaw. Ela ela se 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 mo dang ka van hal ṭhan lai e. Tampi ka lawm. E hmasa na van chimmi chungah khan thawng an thanhtu hna kha a biapi ngai ah khan ka ruahmi pakhat um i a ruang cu a zei bantuk phu paoh nih khan spokesperson timi chimphuannak nawl ngeitu kha an ngei i cucaah cun hika CDF pakhat chungah thil a cangmi kha a hruaitu chairman nih maw president nih maw asilo spokesperson nih maw ṭha te official tein thawngthanh kha thil sining cu a si. Asinain tu kha thawngthanhtu kha nan van chim ning ah khan mi sawsawh deuh asiloah khi ralkap sawsawh kan ti hnga maw kha bantuk kha van fial chommi kha a lo ngai. Hi ko cu kong te pehtlai cun zeidah biafiang deuh si timi te kha Tlawmte keimah nih siseh kan tlawmte keimah nih kan van leh ko lai maw mah kong hi bei zong nih hika ka u le pahnih zong nih van chim chih ve hna sehla. Le warrant kong ah hin pakhat te ka van lut ṭhan ta lai mah kha tu na chimmi ka van chim hlan ah mu. Eh, tlaihnak order hi chuah hna selaw kha bia kan hal ve tuah hna lai nanmah hika i media lei ah mu. Kan tuakpi ve tuah tiah ka duhmi cu order hi hei chuah hna selaw Zacung Lian nih hin Zacung Lian hi GS anmah ralkap vialte lak in nawl ngeitu bik si mu. Kha. Sangling nih a ka bengh i tlaihnak nawl ka chuah piak. Hei ti selaw mana bia khin hiti ya tung sakan ka hei chim sawh lai mu. La tia tu ci nu zong kha hei um ve selaw kha tlai u tlaih ding ah order chuah hei ti selaw tia tu ci nu nih khan aw hei ti selaw hei chuah selaw amah Zacung Lian nih khan maw Sangling va tlaih ding ah cun aa thawh hnga. Asiloah an palek maw an ralkap maw Sangling kha tlai u tin Zacung Lian nih a fial hna hnga. Le mah kha nanmah le nanmah kha bia i har tuah u timi kha Atu i a kan zohmi mipi zong nih nanmah le nanmah bia i hal tuah timi kha ka chim duhmi si. Tlaihnak warrant kan chuah an ti ahcun ralkap lei ah nawlngeitu bik ah Zacung Lian hi GS a si. Zacung Lian hi nawlngeitu bik ah kan chiahmi si an ti. Ralkap vialte cung i nawlngeimi nih amah kha a bek a ti lio khan teng lak in a bek cang cu mu. A teng an ti cu ah le teng lak in bek cangmi minung nih khan va tlaih ding ah vai thawh than timi cu ti um lo cu. Ralkap kha va tlai u a ti hna lai a tlaih hnu tu ah khan amah nih a duh ning paoh khan an tlaih hnu tu ah khan va tuah ding kha si. Ayata sakan ka van chim ahcun mu. Mah tiang kha hei si seh law. Keimah maka zon te cu ka vun pe tu la mu. Chikkhat te chikkhat te ku hmasa ka bia ka biahalnak kha ka biahalnak let lo khan hmasa ka vun pe le ma chikkhat te mu. Ma din ma ma tiang kha van selo ku ni khan van pe te selo te atu cu phone chonnak kong khan van ti mi selo te. Si. Bawi Ceu hi Ho nih dah Sangling thi timi hi an chimh timi hi keimah nih ka hal. Le kam lo nih a ka chimh ti si ko. Bawi Ceu cu Bawi Ceu cu nanmah thawng an that. Hi kanmah Hmongtlang lei i thawng an rak thatmi kha mu. I mah hlan ah khan phone an rak chawnh tikah khan te kam lo nih direct in a si lo. Phone rak chawn hmasa tu nih khan Hmongtlang lei ah Sangling he aa neihniammi hna nu maw phone chawnh kan duh timi kha si tikah khan teh mah ti ah khan Bawi Ceu nih keimah zong ka chim ko u a vun ti tiah khan maka kam lo nih a van chimhmi kha si. Kam lo nih a van a van holhmi kha si. A van peh chap te hna selaw te mah ti ah khan Sangling hi a ruak hi khep nan phatpi cang maw tiah a hal. Bawi Ceu nih hin mu a ruak hi khep nan phanhpi cang maw tiah a hal tikah khan khoika dah thih tiah a hal lo cu khep nan phanhpi cang maw tiah a van ti tikah khan kam lo nih mah ah khan bia a chimmi cu a holh lo um timi kha a chimmi si. Le a yu tami siseh law teh kam lo nih ai khep ah a thimi si. Vei khep ah a thimi si. Cucun thi. Mah cucun thi. Khuami thawng rak thanh hna. Ti kha chairman dirhmun in bia chim awk cu si ko lo ma? Thawng that thawng an thatnak thawng kan theihnak mi a source a a hmasa bik bak cu kha. Ai khoika hmanh ah thi lo khoi camp ah a thi. Cuticun cuticun anmah le anmah an i hluam. Khua lei ṭha tein thawng rak thanh hna law zeitindah ruak kan ratpi lai, zeitindah kan tuah lai timi kan thawng kan i thanh ṭhan lai. Khua lei thawng rak thanh hna. Mah tiang kha za ko cu. Atu cu camp nan phanhpi cang maw tiah Bawi Ceu nih khan direct in a hal tikah cun um a ti i a peh ti lo cu a bia peh lo ti ko. Mah ruangah khan tam lo nih hin camp ah a thi timi zong kha chim duh lo thawng kan thanh ah timi kha Camp ah thi ti zong kha a chim lo cun a dang ah thi ti zong kha chim cu a chim hlei lo ti. Si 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 ko si ko. Chim duhmi cu camp ah a thimi si anmah le anmah an i cang sualmi si timi kha thawng fiang pakhat hmanh an kan pe lo timi kha kan nih kan chim duhmi si mu. Thawng fiang pakhat hmanh kan pe lo. Anmah nih an tuah duhmi paoh an tuah dih hnu ah khan mah mah hmanh cu pahra hrawng ah thi cangmi kha 12 le minute 56 nazi 2 hnu a luan hnu ah mu thawng kan thanhmi si. Mah thawng kan thanh hmanh ahcun zeitindah thih khoika dah thih timi detail in pakhat hmanh an kan chim lo. Kha si. Le motor motor a va rawhnak kong hna khan va peh tot chun la te le a va si le si lo tu cu khi atu thil hi kan langhter duhmi cu thil dik thil hman dothlennak tuahmi kan si meithal aa putmi kan si kan tohmi hi a hmaanmi tu tat in a hmaan lomi tu a dohmi si hna usih timi kha si ko kha ka lawm. Okay, siseh, vei Canada lei in Pu Tluang Za Thang kha peh na van duhmi te kha van peh ta la cun biahalnak dang ah ka van kal te la. Oh, na biahalnak kha vun dih cang ca khan ti. Ai atu i warrant chuahnak kong he pehtlai khan a vun ti caah khan amah warrant ca kha cu kanmah lei nih kan hmu lo ti kha vun chim ka duh i thil timi cu i ṭhehnak kong ah warrant hmanh chuah loin Sangling nih a benghnak kong i warrant chuah hna cu sullam um lomi bantuk thil khi a cang i ti te kha vun chim ka duhmi si. A ca kha kan hmu lo timi te kha toinak te vun leh ka duh ka lawm kha. Ok, siseh law tampi ka lawm. Siseh, biahalnak pakhat ka van kal ṭhan lai i cu hnu ahcun midang dang zong khan bia chim nan duhmi ṭhan khan nan van chim ṭhan te lai le. A voikhatnak biahalnak caan i donghnak bik van hal ka duhmi cu atu tiang i thil sining hlathlainak asilo dothlatnak ah hin anmah CDF Hakha lawng maw an si maw asilo atu te CC te ah na tel pah maw? Tahchunhnak ah bia kan theih ning ah khan CC lei hna zong kha CNF CNA lei hna zong kha an van phan colh, an van ra colh ti bantuk kha kan theih pah i makha atu tiang kha kanmah nih kan tawlrel lai an ti timi kha nan van chim pah caah khan atu tiang anmah lawng nih maw an tawlrel ko, CC le CNF CNA lei hin teh atu tiang ah hin an thlak maw, an tel maw pakhat. Cun nanmah nih teh khi ramchung ramleng in upa pawl nih khan hi kong he pehtlai in CC nih hin biatak tein kan tlak tlak awlaw kan duh, nanmah kut ah um selaw ti kan duh timi khi CC le kan pale hna sinah nawlnak maw halnak maw khin hna khin nan tuah cang maw? Atu i media in nan van chimmi nan duhnak nan chimmi lawng hi dah si? Kha kha mah pahnih te kha zaangfah tein nan van kan let kho hnga maw? Na chimmi kha ṭha, na chimmi kha ṭha ngai. Chinland Council an phunghram zong khi kan zoh tikah khin Chinland Council phung an phunghram ah khin Dedandara Ochok hi te ti si tiin an ti tikah khin atu anmah vial in mah vial in kan tawlrel an timi khi kan zum lo. Zeiruang ah ti zeiruang ah ti ahcun anmah Chinland Council lei zong kha kan chawn hna anmah Chinland Council lei zong kha kan chin kan chawn hna i anmah nih khan vun ti hmasa hna sehlaw anmah nih Hakha timi kan duh lo lawng ah khin azu khan khawh khan anmah in Chinland Council zong nih kan phung phunghram an ngeihmi kha si tikah khin atu Hakha nih statement mah vialte kan tawlrel an timi kha cu kan zum lo. A sullam cu atu tiang ah khan anmah Hakha lawng nih an tawlrel rih tinak si lai cu ko. Si lai. Siselaw ka biahalnak pahnihnak kha teh nanmah nih teh CC lei kha nanmah tlangtlak le tawlrel kan duh ti bantuk kha nan pehtlai hna maw, nan nawl hna maw, halnak nan tuah maw timi te kha teh van leh awk ṭha maw? Kan kan tuah hna. CC lei kha kan tuah hna i anmah khan va ti hmasa u law an ti. Kanmah zong kan ningzak ngai ko. Na thi nih a hmuh khin cancer a ṭial ṭhan timi zong hi khat tein cun ningzak ngaingai kan si. I anmah Hakha CDF tu tu ah cu kan chiah. I Hakha CDF tu nih khan an ti lai i kan lung si lo tu ahcun Chinland Council tu cu anmah phung le lam tein cu kal cu hau hau te ko lai timi tu kha kan ruahmi si. Siseh law ubik mah vial kha a voikhatnak biahalnak te question van tuahnak ah khan mah vial kha ka van hal khawhmi van si rih seh law a dangdang chim ding nan ngeihmi kha van chim ṭhan u cu hnu ahcun biahalnak kha kan van kal ṭhan te lai. Siseh, si biahalnak bialehnak nang kan van tuahpiak kho i kan i lawm. Um, a donghnak lei kan van kal hlan te ah te pakhat tein kan van hal tuah hna lai i cu khawh cun a donghnak lei ah tuzan kan biaruahnak he pehpar in nan lung ummi te chimnak khan kan van kal te hna lai i ka hin uh, Singapore lei in Singapore lei in an kan ṭhutpimi Ṭial Ṭial Thawng Ling kha nangmah kha kan van hal tuah lai. Pakhat lawng nih khan vang kan let ko law a ṭha ko lai tiah ka ruah i kan van hal duhmi chikkhat te mu video he. Kan van hal duhmi cu nihin i Hika hin Salai Sang Leng nih thih lonak an kan van tonpiak tikah hin first response le second response tiin a um. Cu kong he pehpar in nanmah ngaihchiatnak le a tongmi nih CDF Hakha nih a tawlrelnak ah siseh, CDF Hakha kong cu nan van chim deuh, mipi lei nih an van theih ning dan le an zumh ning dan le an pom ning kong ah nanmah lei kap nih zeitindah nan feel i hi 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 a si deuh rua lo hi tete hin thil hi a si ning dawkaw a si tiah nan khansami nan lung nan i fahpimi hi ngaihchiatnak nan ton chin nan tonmi chin pin leng lei ah zeidah a um hi first response le second response reflection te an timi te kha nangmah kha kan van hal duh ta. Eh, kha siseh law tampi ka lawm vei na bia harnak mi hi zei ka ti lai a leh hmanh kan leh na duh ning kan let kho men lai lo. A ruang cu zei kan ti lai kannih hi keimah he atu a thimi hi ka ti si ahcun ka nau si kan nu le unau an si tawun kawi ka nau si. I kan feeling kha te kan feeling kha khi zei kan ti lai cu kan unau nih a kan thih takmi unau a thimi kan si tikah khan na duh ding in ka van chim kho sual lai lo timi zong ka phang pah. Sinatein ka chim duh bikmi cu hi thawng kan theih hnu in hin thil a van can cangka te CDF Hakha lei in kan van thawk ko ning lo te respond i khua i bia an chimmi ka ngaih cangka tein khan ka lungtha ti lo. Ka lungthat lonak mi cu zeidah si ti ahcun a bik in zeidah si ti ahcun atu i an cathanh he khan aa lo. Cun ramleng lei i supporter pawl an biachim he khan aa lo. Le anmah hi khua i a phanmi hna sin zongah anmah CDF Hakha i rianṭuantu pawl zong ka hawile tampi an um ve. Le anmah sin i ka timi hna zong cu atu hi van chim ko ning law ka dua le. Sangling a ṭhatnak kong hi ka zakhat zong chim law Sangling hi lungṭhan hlei la lo. A chiatnak kong nan chim zong ah hin kan ngaih a chia deuh hlei la lo. Tu ning te kan si ko lai. Asinain nannih dothlennak a tuahtu minung a phoih sin khua sami meithal a tlaimi mipi nih dirkamhmi minung hna nih nan khuami sin i nan chimmi nan bia pawl hi cu kei cu ka lungtling bak lo ka ti ko. Zei ruang dah mah cu ka ti ka ti si cun an chimmi bia hi zeidah si ti ahcun GS pa bia ngai lo i a bengh i a kah ti phun pungsan khan bia khan chim. I an lak rih mi cu atu hi nan ngaihchiat lio si i vei thil hi kan chim duh lomi a tampi um rih. Nan kan chim ahcun nan ngaih hmanh a chia deuh chinchin lai ti phun pungsan khan bia an chim. Le tu ah hin bia halnak tuah ka duhmi cu thil a fialtu maw a sual, mifir pa meithal in a thattu maw sual. Kha amana bia mu kan nau kha vei tu tahchunnak ka van tuah duhmi kha fak tuk in ka van lakmi si kan theih thiam dingah. Thil a fialmi um si cun kan chim u. A sualmi um si cun kan chim u. Ka chim duhmi cu mi thattu tu kha a thi cangmi pa i nawl a ngai lo, amah lei a cung nawl a ngai lo ti menmen i kahnak mi kong ah khan bia kha khi kan an kan chimh tikah i amah anmah sin i ka timi cu ka dua le Hakha CDF nih zatlak fakpi in kan tong tu hi. Kan duh lo bikmi mah le mah i nawnnak tiang kan phan. Hi kong hi ṭha tein kan zohfel lai. Nan lungsi tiang in kan zohfel lai. A si khawh chung kan i zuam lai. Kan duhmi si hrimhrim lo hi kan theithiam u. Hriam he khua sami kan si. Kan ti hna sehlaw, kan hleng hna sehlaw maka atu lei i ka ruah ṭhanmi cu ti anmah le anmah mi ti sangling thlaknak rumro khuan khan ruang khan khama mah bantuk bia hmanh khan rak chim thiam lo kan sinah khuami sin hmanh an chim thiam lo kha very simple si accident ruangah a cangmi selaw mah bia kha an chim thiam tuk lai a thiam tuk mi lawng te an si ka theih mi hna an si lai an chim thiam lo mah bia hmanh kha an chim thiam lo An kan chimmi cu Zacung Lian a bia ngai lo i Zacung Lian nih kah hei ti pupuk tak. Mihi nakin a kong hi kan chim ahcun nan lungfak chinchin lai ti tuk tak khan kan chimmi si lai. A ngaihchiami kha an ngaihchia chinchin seh. Tin a kan tuahmi khan lo ko. Cu ruangah cun a zu ta lomi pawl kha a chungah a rak tam tuk ruangah khan thil kha an rak chimthiam lomi zong kha si ko lai timi zong kha ka ruahmi si. Pakhatnak ah. Le mah hnu ah zei ka ti lai cu Annih i a cangmi thil si hna i makha. Mah hnu ah kan van theih chap rihmi cu anmah supporter lei pawl i an biachim le an catial pawl hna kan van zoh chih, kan van fonh chih tikah khan a hramthawk tein an rak khua i an a ruak a um lio i bia an rak chimmi ah khan aa lo dih. Pehtonh khawh dih khan rak si. Le kha bantuk kha si tikah khan kannih lei nih cun kan feeling kan chim ahcun hi thil an tuahmi hi a yutami si hrimhrim lo timi kha kan thinlung ah a ummi a si. I warrant kong ah khan pakhat te ka van lut ṭhan tuah lai. Mah i kan a yuta lo kan van ti tikah khan mu. Warrant hi hei chuah hna sehlaw anmah GSP pa GS pa bak kha va tlaih tiin van tuah hna sehlaw amah cu thil a si thiam lomi kha si ko cu mu. Le ani hi Sangling he a veimi Sangling nih a rak bengh cangmi si Sangling nih a rak bengh cangmi si amah nih va tlai law seh ti khan va ti hna sehlaw a thin hung cangmi le hung cangmi kha vai do hna seh ti kha khan a si cang cu. Le anmah an cathanh lila nih khan mipi kha hlen an kan timh i vei anmah an cathanh lila nih khan anmah mi hlennak an tuahmi kha anmah lila kha mi lihchim ah a chuahter hna timi kha mu. Rak bengh cangmi minung a thin hung cangmi minung kha nangmah nih va tlai va ti than cu si kho lo cu. Warrant kan chuah an ti caah khan mu. E amah AGS dirhmun a sining a rank a sining hrimhrim zong in Zacung Lian nih tlaih awk ah va kalnak ding pakhat hmanh um lo. Le biathli aho nih chim timi kha kan va theih lomi si ko nain khan khika i warrant an chuah lio hrawng i thil a cangmi kha Zacung Lian nih tuan deuh ka bia khan thawng kan tlak ahcun zarh hnih lawng pei si ko la cu ka kah lai a ti timi hrawng bia kha mah zong kha kei cu kap hnih in ka hmuh. Zacung Lian he kan khap kan khap khap kan duh ko nain kan khap kho ti la lo i mah bia mah bia he matin Zacung Lian nih chim thin hung tuk i tuahmi si ko timi zong kha anmah zong nih kan kan kawl hala in thin thlahmi zong si kho ko lai timi zong kha ka ruahnak ka hei chim sawh bia mu. Thil kha kha khan an tuahmi si tikah khan thil hman he an kan langhter piak duh hrimhrim lo timi kha kanmah lei kan khansa chiat cu si ko. Mah tiang kha van si ko seh law kan let kho dek maw thei lo. Okay, siseh last question ka van peh ṭhan ta lai. Tu zan ah atu bantukin press conference kan ti ko lai. Ka hin kan van ṭhut tikah nanmah leikap in hi bantuk in biachim nan i van timh tikah zei hi dah mipi nih thei hna seh tiah message nan aupi duh cemmi a si. Mah te cu a tawinak tein 1 2 minute hrawnghrang tein point out highlight nan kan van tuahpiak kho hna maw mipi a ngaimi nih kan tlaih khawh dihnak hnga tuzan kan chimmi hi mu. Siseh, keimah nih ka van chim hmasa ko lai maw mah zawn zong cu. Le zeiti si zong ah hi kan tuah duh hnawhchanmi a ruang bik hi zei kan ti lai dothlennak rawk seh timi kong ah pakhat hmanh aa tel lo. Hakha CDF rawk seh timi zong pakhat hmanh aa tel lo. Kannih kan duhmi cu Sangling nih a rak dohmi hi amah hi minun ṭha hrimhrim si kan aupa hi foinak cun. Thil dik a ṭanhmi si. Miphun kong ah a cawlcang bakmi si. Le amah nih a dohmi cu thil ṭhalo a dohmi si. Thil ṭhalo a dohmi tu hi kanmah zong nih kan pehzulh dingmi a si timi kha pakhatnak ah chim ka duh. Cu ruangah cun hi atu i amah nih thihnak a tawn tikah hin hi thihnak kong ah hin atu i a cunglei ka chim cia dih bantukin khan Accident a si ah zei si ah zei bantuk si ah a sual ah a palh ah timi kha va um cang ko selaw. A sual a palhnak mi a si ahcun sual palhmi cu sual palhmi a tuahmi phung le lam ning tein i zi zut dingmi dirhmun kha rak si. Accident a si van ti zong ah accident a sinak dingmi kha thil a caan hnu in nazi cheu nazi pakhat hnu i a cangmi kha zeitum an si kho lo. Cu ruangah cun hi thil a cangmi hi Hakha CDF lei nih thawngfiang an kan that duh lomi le anmah supporter pawl le an vei online tuktak i au sawsawhmi pawl hi an bia an chimmi pawl hi mipi nih lung ah kan zumh lo ding. Hi thil ah hin zeidah behind the scene zeidah um timi tha tein dothlennak tuahmi kan si tikah do maw kan thlen, ana maw kan duh. Ana duhmi kan si sual i meithal tlaih duh meithal power meithal i tlaih i power ngeih duhmi sawh nih do kan thlen sualmi a si sual ahcun kan poi tuk lai timi kha kan highlight duh bikmi cu si. Rank duh ruangah si loin power duh ruangah si loin do kan thlenmi a ṭha lomi kan dohmi hi a dih dongh tiang kan kal khawhnak dingah hit bantuk thil a cangmi hi kanmah sangling a chungkhat mi lawng nih kan tawnmi si loin miphun nih miphunpi nih kan tawnmi si tiah kan ruah. Ya cun miphun dothlennak tuah liomi kan si. Cu ruang cun Chinland Council lei nih fiang tein ralkap vialte caah a biapi biakmi a biapi tukmi si. Atu lio i kan ralkap vialte hna caah biapi tukmi si. GS1 liomi nih katta kha duh paoh in kah thahnak nawl a ngeimi dothlennak tuahmi phu kan si donak dingmi ti khan a biapi tukmi si timi kan ruahmi si. Cu ruangah hi kah thahnak kong ah hin bokhat nih senkhat pa duh tawk in kah thahnak ngol ngeihnak ah maw kan um lai? Asilo ahcun ralkap phunglam ning tein aa zuldawimi, aa hruaimi dothlennak a dikfel in tein a tuahmi hmun ah maw kan um lai timi a phi an kan kawl hrimhrim hau timi kha kannih nih tuzan i tak tein kan aupi duh bikmi cu si ko. E CDF Hakha rawk seh timi kong ah kan saduhthah zong Sangling hi CDF Hakha a hram thok tein a thu dirmi si. Amah zong nih a kan duhpi lai lo. Sinain thil a dikmi, a hmaanmi, zeidah tang timi hi anmah CDF Hakha lei zong nih kawl bak hna seh. Lawng si lo Chinland Council kan cozah bik kan timi hna zong nih kawl bak hna seh. Zat hmanh a kal cang. Cu cun thil fiang thil hman an ning tein dothlennak an kan kalpi lo a si ahcun kan dothlennak hi pakpalawng hmanh ah a cang ko lai timi zong kha ka van peh chih duhmi si. Kha tampi ka lawm. Siseh siseh kan i lawm. Chikkhat te hika hin Laitlang lei in a rak ṭhumi a um i aw kha hika hin Biakmang timi hi ka van on ta lai. Siseh kha A van lut sualmi si lai. Cu um ko seh vai. Van lut sualmi si caan ka van pek ta lai mu amah nih a ṭha rem ti ning in Bei. Hika hin Laitlang lei in Biakmang Pu Biakmang kha nangmah na si le si lo ka van thei lo i uh, Biakmang he nangmah na min sam ma si lo ti cu ka van thei lo. Biakmang tin van in au ko ning law nangmah oh, mah hi hi cu sor vei a hram a thok ah khan Laitlang lei an kan van chim piak cangmi si ti pakhat deuh te kha Seh a chuak cang. Khoi ubik. Siseh nangmah nih caan van la law. Na question kha a dih lo la mu. E a donghnak lei khan a van kalpi pah rua tiah ka ruah le. E ka question te kha um rih mi um ma kha van hal ta la lo hna ning law. A khan a ṭha na ti ning khan a van kalpi ṭhan te lai e. Question kha van pe ka duh mi cu vei ah Laimi Laimi phun kan si Laimi phun cu chiat chiat ni kan ton tikah ai leng kaimi kan si. Sathi lonh te zong ai leng kaimi le ai nawlpatmi kan si. Atu hi zarh hnih a van rau cang hi chungah hin zei kan ti lai Cung Lian lei in maw silo khua lei in maw silo Hakha CDF lei in maw khi Hmawng tlang lei ah siseh ramdang zong ah hin siseh mu i len kainak hei ti bantuk hi um maw cun hi i len kainak ah hin zeitin thla nan leh hna ning si timi te kha pakhatnak ah khan van hal ṭhan hna ka duh i mah khakha ṭuanvo ngeitu pakhat nih khan van kan let tuah u law cu hnu cu biahalnak tang ka van kal ṭhan tuah. Khua lei nih kan leh maw? Mah nih ka vun leh hna lai maw? Sicun ka lawm. A pakhatnak ah khan mithi pa ruak kha a rak phanh zan ah khan anmah Zacung Lian nu le pa nih khan vokte kha an rak i put i hika hin zei a si zongah palh le palh lonak kongah a si lo ee. Vok hi thaizing khual pawl caah mileng caah rak kan thah piak ko u tiah an kan ti. I mah lio ah khan mithi pa nu le pa kha Rengkun in rak kal lio si. Hihi zeitin a si zongah bia fiang a si lo i kanmah tein aa tuah thiam lomi si tiah kan ti i te bantuk in nu le pa an tlun tik zongah khan kan bia hi zeihmanh aa fiang lo kan that thiam lai lo tiah kan ti hna cun kan leh hna pakhatnak. Cunin a pahnihnak ah khan anmah congthia pawl kha an ra ṭhan. An ra ṭhan le zeitin si zongah nan kan ngaihthiam ko lai ee tiah ngaihthiamnak kha an rak kan hal ṭhan. Hi kanmah nih kan lehmi hna cu hihi zei thil hmanh kan tuaktan kho lo. Kan lungthin a buai, kan mit a maw, khua zong kan tuaktan thiam lo. Cucaah cun zeitin a si zongah ngaihthiamnak le remnak hi a si thiam lo ee rak kan kir tak ko tiah kan ti ṭhan hna. Cunin Hakha lei in anmah kamlo te an hawi te an rak tlung ṭhan. Pastor pawl khan rak tlung ṭhan. An rak tlung i cu lio ahcun kan nau le kan fale zong nih khan zeicaah dah nannih pawl hi nan rak tlun tiah an ti hna. I a tui deuhnak tein kamlo nih khan keimah nih ka vun au hna ti. I siah cun kan ti le zeitin a si zongah hihi kan inn te ah thla kan cam ko lai tiah an kan timi cu zeitin si zong thlacam cu kan el lo Khrihfa kan si caah hi thaizing tu te hi rawl ei khawh in nan kal te lai ee tiah kan ti hna. Hi mah lio ahcun sia pakhat nih pastor pakhat nih a kan lehmi cu zeitin si zong ah innte thlacamnak kan tuah lai, thlan ah kan kal lai, thlacamnak kan tuah lai, kanmah nih vok te kan thah lai i tate cunin thlacamnak kan tuah lai i kanmah zong kan kir te lai ee tiah an ti. Mah kha kan i ceih ṭhan i zeitin si zong ah a si kho lo ee. Nanmah nih vok thah in thlacamnak kan tuah ti a si ahcun kan i rem cang, remnak si cang. Cucaah cun zeitin si zong hihi cu kan Laiphung a kaldan zong in atu thil nan chimmi hi kan tuah si ahcun remnak ah a lut. Cucaah cun kan cohlang thiam lo. Thla tu cu nan duh si le cam ko u tiah kan ti hna i te khin in thlan zong ah cun anmah tein an va kal i kan khuapa kan pastor pa pakhat nih khin a va zulh hna i thlan ahcun thlacamnak an va ngei. Te khin in anmah kam lo te zong kha zingka rawl zong ei ta ti loin congthia tu ah khan va kal an va lan. I keimah nih ka timi cu zeitin a si zong ah khan in nan ra cang i zingka rawl ei kho nan kal te lai kan timi zong hi ei ta in tha tein an kal ding si ko. Ya khin ka ti. E kanmah nih kan va kal te hna si tiah an kan ti. Ka chim duhmi cu ka bia funtom ka duhmi cu voi thum a si i remnak dingah an rak timi hi Hmawngtlang nih khan kan cohlang lo tete kha tuifiannak van chim ka duh lawmnak tampi ka nei. Chikkhat te vun pe zangfahnak ten keimah ka vun pe ve la maw? An chuah lio ah hin keimah he ummi ka si. E a dongtu hna zong ka si. E an rak kai dih cangka te inn leng an ṭhut lio ah zei ruangah dah thawngthanh ta loin zeitindah nan rat thiam tiah ka ti hna. Mah an rak ka lehmi cu ah thawng zong kan in thanh hna lo. A thlan ve le thlacam ruah te ah kan rak ra ti kha si. Cun a pahnihnak ah pastor hi zei sullam dah nan rat tiah kan hei ti ṭhan hna. Mah khan an kan leh rihmi cu atu i kan chimmi a thlan ve le thlacam nak ngeih ruah khan kan rak ra tiah pastor pa nih a vun kan leh bak ah khan kam lo nih keimah nih ka sawmmi hna an si ti kha a ti. I baruah ding kha an rak rami si lo. Bia kan i ruah lai ti kha an kaa chung pakhat hmanh a chuakmi si lo caah oh, thlacamnak le thlan veh te lawng kha an rat caah khan atu i chim lengmang mi vok hi kanmah nih kan thah lai i thlacamnak te kan ngeih ṭi lai tiah an timi kha atu i kupa a rak chimmi ah khan khakha khuami nih kan duh lo. Cun thlan ah hin keimah nih ka zulh hna. Biapit tata tein mu thlan ah keimah pakhat te lawng nih ka zulh hna i kha khan biachimnak tawite an ngei, thlacamnak an ngei i te cun inn lei ah kan rak ṭin i mah lio ah cun Kamlo le a naule kha nannih cu congthia lei in rak kan hngah ko u tiah an ti hna tikah an i khan ciami maw si hnga ka thei lo. I annih kha ei loin an kal i pastor pali kha hika inn le lo te ah hin ka pi nih hika ti riak hna seh tiah ti hika te an riak. Thaithawh kha anmah pali te lawng kha ei tami kha an si. Kamlo le naule tu cu congthia an kal i congthia maw an bei hnga, an bei nak tiang cu ka va thei ti lo. Ei lo tein an kan kal tak ṭhan ti te kha ka kupa chimmi chung te khin mu keimah um bakmi ka si caah keimah nih bia ka hal hna caah le an ka lehmi te a si caah khan kha te kha vun chim ka duhmi si. Okay, siseh ka lawm. Siseh law dang ka van peh ṭhan ta lai i. Hmasa na van chim ning ah khan CC lei kha kan theihter hna halnak kan tuah nain mah le nawlngaihnak cio te kha rak um i Hakha CDF kha hlathlainak tuah ding ah khan amah sinah khan mu CC nih kan tuahpiak timi kha Hakha CDF khan an chimh ta na hau anmah nih vai kha an tuah ta hau ti kha si ti kha nan va lehnak kha si. Cun khatlei ah cun Hakha CDF nih hlathlainak an tuahmi kha kan zum lo ti kha nan chim fawn. E khakha si ahcun Hakha CDF nih khan CC ai thlak le CC nih ṭuanvo a lak ding kha va duh hna hlah selaw CC nih khan amah nawl in ai thlak kho lo. Le khatlei ah CDF Hakha nih an tuahmi kha kan zum hna lo ti kha bia um fawn tikah cuti si ahcun Amah CDF Hakha nih khan va kalpi hna a dongh tiang kha va kalpi sual hna sehlaw nan zumh lomi hna kha zeitindah ṭuanvo nan lak lai, zeitindah nan kalpi lai? Nan dai sawsawh lai maw asiloah zeitilei in dah nan kalpi ṭhan lai mu? Ka chim duhmi cu ka biahalnak kha nan van fiang ko lai dah tiah ka zumh. Mah kha cu a lam umnak paoh i kan kalpi a lam umnak paoh i kan kalpi ko kan kalpi ko lai. Mah kha cu zung kong si i hika zong ah hin NUG tangah kan um dih kan ti NUG tangah kan um dih kan ti cozah kan si an ti kan zumhnak hna ca cu mipi nih zumhnak ca cu thil zong kan vun tuah ve ko lai tim kha kan zumh ko i a lam um dak i kan kalpi lai timi cu kan i zuam ko lai. Sako vei mu kamo kamo zung zung lei riantuan ning kong si i kanmah nih kan tuah khawhmi si lo le ti. Anmah nih an tuahmi thil kha a van lak hnu tu ah khan thil kha zeidah a cang timi tu kha kan van zoh te ko hna lai mu. Atu ko seh. Siseh seh ka lawm bik makha nangmah nih van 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 la than cang ko. Na aw na phih rua khah. Seh, Salai Lian, nangmah lei in hal ding a um ti lo te tu.